Esei ta kuadra. En berdat, dia 18 di mei último ei nos a kumpli 91 aña, 91 aña aki, Krus Kòrá Kòrsou, sirbiendo pueblo di Kòrsou. Na mes momento ei, henter luna di mei nos ta den gran selebrashon. Ku aña aki e meta di mas importante ku ta nos kolekta pa nos gebouw nobo. 2 aña pasá, pa ser mas eksakto, dia 28 di mei, na aña 2020. Ya, na momento ku nos tabata yudando komunidat, trahando pakete, nos pueblo por kòrda kon nos tabata yuda ku asistensia di kuminda, ku fondonan di BZK, dor un kortosirkuito e gebouw a kima i por kompleto, nos a pèrdè tur kos na momento ei. Nos ke kuminsá ku trabou, nos ke pone promé piedra i e pueblo ta mira ku di nos banda tambe e bon intenshon ku nos mester di un kas. Esei ta nos meta, si nos mes ke yuda komunidat, bo mester di un kas kaminda nos por ehekutá nos trabou di Krus Kòrá ku pueblo ta konosí kuné, no solamente training, no solamente pa nos, pero gebouw ta un multifunshonal ku por nifiká algu bèk na komunidat.